Strike. Wow. Pagi bro, hari ini mancing di Pantai Lamaru. Kemarin konda, hari ini nyorong satu, suasana nyorong satu, tapi masih angin selatan, jadi ombaknya besar. Ini dicoba hari ini, mudah-mudahan mantap. Jangan lupa jaga selalu kebersihan pantai, jangan buang sampah di pantai, sampahnya bawa pulang, oke? Tes pakai Minnow 5 gram, angin mulai kencang. Kita tes. Yang dayungan mulai minggir. Nyangkut Minnow ini. Aduh, mulai angin. Awan mendung, mulai angin. Udah gak bisa lama-lama lagi bro. Pak, ojo kesuwen Pak. Begitu Arab nyentuh banyu langsung tutup spool. Wih, peteng Pak. Yes, mulai minggir-minggir iki. Petir. Ih. Nyamber. Ayo semangat. Strike. GT.
Kerong. Jos. Kerong. Pakai spoon. Kita lepas saja ya. Kita lepas saja, bro. Iya. Wow. Aduh, apa ini? Citi apa kerong? Ngeri. Wow. Citi apa kerong? Nggak tahu. Masih kuat tenaganya. Sih belum lemas sih. Waduh. Sabar UL. GT, Pak. Aduh, lari lagi dia. Lumayan, rawuh anakku. Jos, pakai spoon. Wah, randuwe lip grip angel ya, Pak.